media korte aphan kachohang. Alanglitum kevang apot nelitum Karbi Anglong rong asar amei ahin pen alangtum aphan kurvangthu pajirlo. Lapen suri suri kardom pajir ponlo. Si pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen nelitum KARA, Karbi Anglong rong asar amei ahin pen pini nelitum chingki chethan pon alamthe lahenlo je. Penap pen nelitum hunger strike doji pusi nelitum matha ponlo. Seta ladak nelitum CEM sir pen kadokave council atum pen nelitum chingvailo. Hunger strike abang dolo neli pusi nang jang pulo, si labangso nelitum akemang pon alam, nelitum jitu alanglitum memorandum kipi pon alam aputhak do-an tame CEM sir abang nangchechaklo, nangpachun pipo pusi, si laso bangso nangpachun pipo pu ajoine si nelitum ta kekroi ponlo. Si alangli isi pen isi nangpachun pipo pusi alangli ta lamchak nangchipilo. Lapen jitu Karbi Anglong adak non jitu chairman, BBDC chairman kipi pon along sitame alangli rong asar do-an aphan si pi ponpo pusi alangli ta ladak ta lamchak nangchipilo. Lapen hadak jitu member bangphli do, halaso member along tame rong asar aphan si pi ponpo pusi ladak ta alangli lamchak nangchipilo. Lapen nelitum ahin pen alangliphan kachiningri ponji abangke kelong longle, kepakeng longle dolang. Lasi labangso along tame nelitum KARA asong pen ta kisuman a-chairman kelongle ta list ke ave dolang. Hadak ta CEM sir aphan chiningri ponlo je, labangso chairman along pen nelitum aphan idu banghini nangthapi pon thuji aphansi alangliphan akimi jitu akimi nangthapi ponji aphansi alangliphan ta chiningri ponlo media hoi pen. Lapen PVCC nangne pu kisuman atum tame pon do, labangke PVCC nangne pu kechokchelo, kemangsi nangpo, lasi van serak nangpo, lasi implement serak nangpo pusi nelitum ahin pen chiningri ponlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta. Athe PVCC alongsi kedolo pulote dak development dopikpo, ke-ongdung a-development ke dak PVCC alongsi dopo. Athe PVCC nangne pulote non ason council aphan cheton hop abangke ko-an ma development jing nangji un-edetlo. Lasi la PVCC nangne pulote ansi develop po pusi nelitum ahin pen matha ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council jitu PVCC nangkepi abangke nelitum choro piklo alanglitum aphan. Ansi kurvangthu pajirlo. Lapen jitu PVCC nangne pu kisuman asong atum kaningje pon, lake chukidamtang 25 tarik Dongka along alangtum hunger strike lapen PSRC atum kaningje pon labangke chokche pusi nelitum pudam. Athe PVCC ke nangne kali, kenangji pu alongsi nelitum pudam. Athe laso PVCC alongsi avedetlo pulote Karbi Anglong ke ko-an ma development doji pusi nelitum chinilo. Athe PVCC nangne pulote develop pikpo pusi nelitum chetheklonglo. Athe non theklonglo Nagaland, Nagaland tame ason develop piklo. Meghalaya tame aphrang ke thangta ave hadak. Seta non abangke Meghalaya ta develop piklo. So PVCC nangkele abang ajoine si pini develop piklo la state hini tame. Lasi ladak Karbi Anglong ta PVCC nangnelo pulote, PVCC nangnelo pulote dak develop pikpo pusi nelitum chetheklonglo. PVCC ke arong atok lo ta dethai ponnon abangke. Lasi PVCC ke dorkar thepik abanglo. Si nelitum ke la PVCC nangne pu aphan ke nelitum ke condemn lo pusi pini laso media hoi pen pu ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council lapen KARA pen chingvailo. Si KARA aphan ning theklong alamthe council CEM sir pen chenglo, council abitung atum nelitum aphan kemang ason nangpachun pipo pu alamthe kipi pen ajok penap pen hunger strike doji pu alamthe abangke nelitum temporarily withdraw lo pini pen. Lasi kadokave rong asar aphan ta choningrilo, penap pen laso hunger strike abangke nanglitum vang-ik nangnelo. Lapen laso alongsi itum dolo PDBC ke Karbi Anglong rong asar amei atum ha amang kethekcheng pen a-demand ahormu lo. Lasi TDBC padovek nangji pusi ka-demand kecheng pen ta do, council aphan pen chenglo, central government, state government aphan. Itum lasi according to Sixth Schedule, laso ateng pen itum a-demand dolo. Lasi laso demand ateng pensi itum demand lo. Lasi non abangke kechokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum ta nangklem pipo pu kachechak ateng pensi nelitum ta padap chingvailo, laso atengsi nelitum kadokave a-program anta temporarily non abangke nelitum la educational program abangke withdraw lo. Lasi la-anchot lo.